Hello, parents and my dear students. Welcome to Erudite School of Learning. Today, we will study phonics. So, what is phonics first of all? Phonics is a study of sound. phonics क्या होता है? phonics होती है साउंड की स्टडी यानी ध्वनि की स्टडी. अगर कोई भी लेटर है, कोई भी अल्फ़ाबेट है, उसको कैसे बोलना है वो हम कैसे कहाँ पे सीखते हैं? phonics में. So this is the topic today, phonics. Okay students, so first we will revise the previous alphabets we have learned. We will do a quick revision. So what was the sound of A? I. What was the sound of A? I. Sound of B? B. What is the sound of B? B. Sound of C? K. What is the sound of C? K. Sound of D? D. What is the sound of D? D. What is the sound of E? E. What is the sound of E? E. What is the sound of H? H. The sound of H is H. What is the sound of I? E. What is the sound of I? E. What is the sound of J? J. What is the sound of J? J. And the sound of K? The sound of K is K. The sound of K is K. And last, the sound of L. What is the sound of L? L. The sound of L is L. So today we will start with 4 new alphabet sounds that are M, N, O, P. Okay? We'll start with M. So what is M? M for monkey. We have learned about this alphabet M. M for monkey. M-O-N-K-E-Y. What is monkey? Who is monkey? Monkey is an animal. You can see in the picture, right? This is monkey. So today we will learn the sound of M. What is the sound of M? So the sound of M is M. The sound of M is M. So सबने monkey देखा है, right? M for monkey हमने पहले भी पढ़ा हुआ है. M for monkey. आज हम क्या कर रहे हैं? हम M का sound पढ़ रहे हैं. तो M का sound कैसा होता है? म. कैसा होता है M का sound? म. So again we will be doing the sound of M today, and the sound of M is M. So now we will learn it with some examples. M for monkey, M for monkey, ma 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 ma. M for monkey, M for monkey, ma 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 ma. Right? Exactly. Now we will take another example. Man, M-A-N, man. Man यानी आदमी. Okay? आपके father कौन है? Man. Right? आपका brother कौन है? Man. M for man, M for man, ma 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 ma. M for man, M for man, ma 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 ma. Good. Now we'll take another example. Mat, M-A-T, mat. So what is mat? आपने देखा होगा आपके घरों में मम्मा ज़मीन पे बिछाती हैं दरी वगैरह, उसको हम क्या बोलते हैं? मैट बोलते हैं. ओके, क्या बोलते हैं? मैट बोलते हैं. अगेन, M for mat, M for mat, ma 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 ma. M for mat, M for mat, ma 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 ma. Okay, next. Now
नेक्स्ट एग्जाम्पल वी आर टेकिंग इज माउथ, MOUTH, माउथ. माउथ क्या होता है? मुंह, जिसके अंदर आप खाना डालते हो, राइट? खाना खाते हो, क्या होता है वो? माउथ. MOUTH, माउथ. M for mouth, M for mouth, m. M for mouth, M for mouth, m. Okay? Like this, you have to also do the practice again and again with different examples. Again, I am doing monkey one more time. M for monkey, M for monkey, m. M for monkey, M for monkey, m. Now we'll take another alphabet, N. Which alphabet we will take next? After M, what comes? N. M के बाद क्या आता है? N आता है. So we will take N. Everyone knows N for nest. सबको पता है N for क्या होता है? Nest होता है. NEST, nest. What is nest? Nest घोंसला, जिसमें birds अपने eggs रखती हैं, अंडे रखती हैं, right? What is a nest? Nest is घोंसला. So today we will learn the sound of N. So what is the sound of N? N. What is the sound of N? N. जब हम नेस्ट बोलते हैं तो एन थोड़ी ना बोलते हैं एन नेस्ट, नो. हम क्या यूज़ करते हैं? न साउंड यूज़ करते हैं, नेस्ट, राइट? जहाँ पे एन होता है वहाँ पे न यूज़ करते हैं, नेस्ट. ओके, सो द साउंड ऑफ एन इज न. अगेन हम लोगों ने पढ़ा है एन फॉर नेस्ट होता है. आज हम क्या पढ़ रहे हैं? एन का साउंड पढ़ रहे हैं. तो एन का साउंड कैसा होता है? न. एन का साउंड कैसा होता है? न. नाउ हम लोग इसका प्रैक्टिस करेंगे विद द हेल्प ऑफ एग्जाम्पल्स. ओके? एन फॉर नेस्ट, एन फॉर नेस्ट, न न न न न न. एन फॉर नेस्ट, N for nest, n n n n n n. Okay. Now we will take another example, which is next. NEXT, next. What is the meaning of next? Next means agla. Okay. Next means agla. Next. N for next, N for next, n n n n n. N for next, N for next, n n n n n. Now we will take another example, net. NET, net. Net क्या होता है? मछुआरे जिससे मछली पकड़ने जाते हैं उसको क्या बोलते हैं? नेट बोलते हैं. क्या बोलते हैं? नेट. N for net, N for net, n n n n n n. N for net, N for net, n n n n n n. And the last example we will be taking is nose. NOSE, nose. Everyone knows where nose is, right? Nose क्या होती है? नाक. Okay? N for nose, N for nose, n n n n n n. N for nose, N for nose, n n n n n n. Okay? Like this only you have to practice these sounds again and again with different examples. जैसे मैं बोल रही हूँ वैसे ही आपको ये सारे अल्फ़ाबेट के साउंड्स प्रैक्टिस करने हैं सारे एग्जाम्पल्स के साथ. ओके? नेक्स्ट इज O. Okay, next is O. O for owl. Everyone knows O for owl. OWL, owl. What is owl? Who is owl? Owl yani ullu. Okay? Owl means ullu. So everyone knows O for owl. Now today we will learn the sound of O. What is the sound of O?
What is the sound of O? O. What is the sound of O is? O. Okay. What is the sound of O is? O. ठीक है. So सबको पता है O for owl होता है. तो आज हम क्या पढ़ रहे हैं? O का साउंड पढ़ रहे हैं. O का साउंड कैसा होता है? O. O का साउंड कैसा होता है? O. ठीक है. O. Very good. O होता है. O. Now we will revise it with the examples. O for owl, O for owl, O, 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 O for owl, O for owl, O, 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 O. One more time we will do this. O for owl, O for owl, O, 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 O for owl, O for owl, O, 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 O. Now we will revise it with different example. We will take an example of oil. O-I-L, oil. Oil yani tail. Right? Oil means tail. O for oil, O for oil, O, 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 O for oil, O for oil, O, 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 O. Now the next example is onion. Okay, what is the next example? Onion. O-N-I-O-N, onion. What is the meaning of onion? Onion is pyaj. Onion is pyaj. O for onion, O for onion, O, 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 O for onion, O for onion, O, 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 O. Okay. Next example we will take is off. O double F, off. Off means बंद करना. ठीक है. O double F, off का मतलब क्या होता है? बंद करना. If I say you switch off the fan means आप fan बंद कर दो. So now we will do O for off, O for off, O, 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 O for off, O for off, O, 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 O. Okay. Now we will do another alphabet. P-O-C-K. What it is? Peacock. So now we will learn the sound of P. What is the sound of P? P. What is the sound of P? P. Okay. साउंड ऑफ पी क्या होता है हमें पता है. पी फॉर पीकॉक होता है, लेकिन साउंड कैसा होता है पी का? प. तो व्हाट इज द साउंड ऑफ पी? प. ओके, साउंड कैसा होता है? प. नाउ वी विल learn it with some examples. P for peacock, P for peacock, P, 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 P. P for peacock, P for peacock, P, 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 P. Okay. Now we will take another example. P, P-E-A, P. What is P? P is मटर. मटर को हम क्या बोलते हैं in English? P. We call मटर in English P. P for P, P for P, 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 P. P for P, P for P, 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 P. Okay. Next example we'll take is pen. P-E-N. पेन. एवरीवन नोज पेन. हम क्लास में लिखते हैं जिससे, राइट? पेन. पी फॉर पेन, पी फॉर पेन, प, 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 प. P for pan, P for pan, P, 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 P. Good.
And the last example is, what is the last example? Pot, P-O-T, pot. Pot क्या होते हैं? आपने देखा होगा आपके घरों में आप फ्लावर्स रखते हो, उसको हम पॉट बोलते हैं. क्या बोलते हैं? पॉट, जिसके अंदर आप फ्लावर्स रखते हो. P for pot, P for pot, P, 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 P. P for pot, P for pot, P, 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 P. Okay? So you have to do the practice like this only. So this is your homework. You have to write these words and learn the spellings also. So M for what we have learned? M for monkey, man, mat and mouth. Then N for nest, net, next, nose. And what was O for? Owl, onion, oil, off. What is P for? Peacock, pea, pan, pot. So you have to send your daily homework before 9 o'clock every day in good handwriting on this WhatsApp number 7568077458. डेली 9 बजे से पहले आपको अपना होमवर्क रफ नोटबुक में गुड हैंडराइटिंग में करके स्कूल के व्हाट्सएप नंबर 7568077458 पर सेंड करना है. ओके, सो होप यू हैड अ गुड क्लास. हैव अ गुड डे. थैंक यू.